Non birta angton pen arjupon sinang. Pini 12, 2023 adap porphai 10 malom Lahorijan Market along malomso pasangkok ahut pangthek thekthe atum pon inghu pondet. Ri tarlip pon ahut CCTV footage along mohor abang pangthek ponlonglo. Lapen adunghet raikom saikhi Khatkhati Police Station along missing report tame pidamlo. Lasi mane theklong abang aling ning keme pen nangbirta vektha, nangcherap duntha lapen nelihin pen ning keme tame pajir ponji. Contact number 8638781516, Pulsar 125 model, registration number AS09Z2734, color black, amen Lokhon Tisso, arong Hidipi Upper Hattoka Longki Tisso arong, PS Dillai, PO Hidipi, lapen labangso a-Pulsar chiklo jon pho anbak si dolang. Lata installment pensi kenam pusi ahemphu Lokhon Tisso aning ke-oi mekkri jangkrup anpin nangpachinidun. Lasi ning keme Karbi Anglong arat theklong abang aling birta vektha pusi nangkachiningridun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo pini Thangthang niphai 12 arni Habe Ram Rongphar arong along Kro Nihang Nokhum isi ningkan esek amei kangnipon. Lasonsi bangso amei kebipon nangkok ke tirim chepamepon. Pini bangso amei Nokhum isi angbong pen kachetongdun akesar aphutung pen Sergeant Kro, Hemari Kro, Sar Kro, Sarthe Kro lapen asomar aphutung atum David Kro lapen Tonsing Kro lapen ke-ongdung hembang isi chetongdunsi mesen pen pachunponlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Along itum Nokhum isi Kro Nihang Chingrum Amei doponlo. Angdeng abangke angdeng throksi anlo. Si aningkan abang kan itum lasonsi chingrum bomlo. Ningkan esek pen Thangthang achiklo tarik 12 arni si chingrumlo. Lapen itum laso along kachingrum alamthe hini kethom do. Labang lalo kechengsi abangke itum kechengsi abang lalo itum angbong kedo Nilip Nihang, Nilip Lumbajong bethe kedo do laso kachingrum thekthe ajoine athe ladak dhorom hini kethom do laso angbong pen kachingrum thekthe lalo isi abangke. Si lason arni chephasi laso arni abang chingrum pet kilo. Si dak abangke itum dhorom alam kipupe itum Honghari do dak pen Sikur do. Ta Sikur atum aphanta lasonsi thik pilo, elong thik pisi atum aphanta methang adhorom ba Bible pachivanpo dak. Methang Bible aron pen phusar phisar atum aphan amen hang pen ardompo. Lason thaksi nelitum la Honghari aron pen abang ta lapulo. Nelitum keklempon ke lasonlo, arnisi la pini arni ason thikpo. Penke ladak tirim atum aphan, phusar phisar atum aphan dak longhong that pipo japo, dak tirim avan piji. Si laso atengsi aningkan abang ta nelitum mane pachunponbom, talonponbom. Lapen nelitum ladak Sikur Honghari pu alam chipupe. Ladak chingrumpetsi arnisi laso kachingrum abang do aningkan abang ta. Lasi nelitum media.